مرحبا بكم الناس الكل. سي محمد حرشاني، prof génie électrique. ان شاء الله تستفادوا من ال séance نتاع اليوم الناس الكل. Soyez attentifs pour avoir le plus. Donc ال séance نتاعنا اليوم كيما سميناها c'est une séance zéro. علاش séance zéro؟ خاطر مش ندخلوا concrètement في ال contenu نتاع ال bac، mais باش نعملوا حاجة trop nécessaire، les débuts نتاع les leçons الاولى نتاع الباك ان شاء الله في ال génie électrique. هي ال chapitre الاول في ال génie électrique، c'est la logique combinatoire. Donc on va faire un petit rappel sur les systèmes de numération et les codes. علاش؟ خاطر اللي ما يتمكنش من les outils هذوما il ne sera pas capable de gérer les nouvelles informations في logique combinatoire. Donc لازم نفهم ايش معناتها les systèmes de numération, comment les gérer, كيفاش نتعدى من système ل système، ainsi de suite. خاطر باش نخدم برشا على ال logique combinatoire اللي هي partie كبيرة ديما موجوده، حتى كي خفوا l'année précédente ال programme بقات موجودة et elle est toujours présente في l'examen national نتاع اخر العام في البكالوريا. Donc اول حاجة باش نشوفوا واش معناتها la logique combinatoire. الساعة ك titre نتاع chapitre، شنو هي la logique combinatoire وشنو تعني وشنو باش نعمل انا في ولواش نستحقها هذه في génie électrique؟ C'est quoi la logique combinatoire؟ C'est le départ à partir des fonctions logiques. Donc, في ال logique combinatoire باش نخدموا برشا على les fonctions logiques. À partir d'un système, d'une idée, on va élaborer des fonctions logiques. Les fonctions logiques هذوك يعملوا description تاع ال système تاعنا. Ce sont une seule ou plusieurs fonctions simples. Ces fonctions, on doit les simplifier et les combiner. من هنا جات ال logique combinatoire pour avoir un circuit concret. Donc باش نترجموا هاك المحاكاة نتاع ال système avec des fonctions logiques, la simulation avec des fonctions logiques, en un circuit logique à base de portes logiques اللي هما تعرفوهم من قبل، telles ال portes OU، ET، XOR، NAND، NOR et ainsi de suite. Donc à partir من هيك ال combinaison تاع les équations logiques هذوكم، من غادي تصير ال combinaison pour avoir une fonction principale et un circuit principal اللي هو باش نتعداو بيه لل concrétisation réelle، يعني pour avoir un circuit réel implémentable pour l'implémenter dans une machine et fera des fonctions bénéfiques pour l'être humain. Donc هذه ال logique combinatoire شنو تعني؟ Donc انت ك électricien يلزمك تعرف à partir des idées simples انك ترجمهم ل des fonctions logiques simples. Ces fonctions logiques simples هذوما on doit les combiner et les simplifier le maximum possible pour avoir un circuit fonctionnel qui réalise ces fonctions. Et ce circuit logique fonctionnel, on peut l'implémenter directement avec des composants réels en circuit intégré et d'autres composants électriques et électroniques. Donc, c'est ça la logique combinatoire. Donc, en résumé, on a des fonctions logiques et des circuits logiques. Et bien entendu, on doit avoir des variables logiques. السؤال هنا اللي تطرح، les variables logiques اللي موجودين في وسط les équations هذوما و les circuits، quelles valeurs peuvent prendre؟ Comment gérer ces variables؟ Comment donner des valeurs à ces variables؟ ولهنا يجي ال thème نتاع ال leçon نتاعنا اليوم اللي هما les systèmes de numération، comment gérer ces variables et les coder numériquement d'une manière compréhensible par les machines surtout، خاطر احنا en électronique et en électrique نتعاملوا مع des machines، des systèmes، ainsi de suite. هيك علاش lorsque un être humain parle directement à une machine، est-ce qu'il y a une entente بيناتهم الزوز؟ Est-ce que la machine comprend le langage humain؟ Est-ce que انا كي نحكي نحط PC مثلا قدامي ونبدا نحكي معاه، est-ce que يفهمني؟ Bien sûr non. لا. لا. Il ne Non, comprend pas le langage humain. Donc, mais là, quelle est la solution adéquate pour résoudre ce problème? Donc, la solution adéquate, c'est d'avoir un intermédiaire entre l'être humain et la machine. باش هاك l'être humain pour apprendre à la machine les besoins نتاعو ويوصل له شنو حاجته هو بالضبط من ال machine، il doit y avoir un intermédiaire اللي نقولوا احنا مثلا نشبهوه بمترجم، ce qu'on appelle le codeur. ولهنا تجي كلمة ال code. ال codeur هذا شنو يعمل؟ ياخذ l'information de l'être humain. بالطبيعة ال codeur شكون عملوا؟ عملوا l'être humain pour faciliter la communication entre lui et les différentes machines اللي يتعامل معاهم. Donc le codeur ياخذ l'information من l'être humain et la convertit en des codes qu'on va les voir plus tôt dans les systèmes de numération, et ceci permettra à la machine de comprendre les besoins et de réaliser les fonctions demandées par l'être humain par cette machine. Donc وقت تولي تطبق له اللي حاجته به selon بالطبيعة الخدمة نتاعو هو. هكاك تولي تدخل لهنا ال capabilité نتاع l'être humain، est-ce que وصل l'information بالصحيح ولا يكفي انه فما codeur توصل l'information codée لل machine نتاعها. هذا كي نحكيو لهنا بين l'être humain et la machine. هي de la même façon entre deux machines différentes، كيف كيف زاد اللي فما des machines اللي ما يحكيوش نفس ال langage. Donc toujours on doit avoir des codeurs à l'intermédiaire اللي يسهلوا ال communication entre les machines entre elles et ce qu'on appelle les codeurs. هاك علاش نقولوا احنا les systèmes de numération et les codes، خاطر il n'y a pas un seul code, il y a plusieurs codes, mais chaque constructeur ينجم يحط الكود نتاعو باش نفاسيليتيو ال communication entre des machines يخدموا في نفس système, un grand système. Donc il faut avoir des codeurs اللي يسهلوا العمليه هذه. Donc هذا بالنسبه لل principe général وفاش نستحقوا les systèmes de numération et les codes. Donc احنا في الباك ان شاء الله في ال partie نتاع ال logique combinatoire, on va aborder plusieurs circuits logiques et plusieurs systèmes logiques اللي هما يدخلوا في ال logique combinatoire. Parmi les circuits اللي نشوفوهم ان شاء الله في ال programme تاع البكالوريا، سواء كان allégé كما العام اللي فات، خاطر مازلنا ما نعرفوش jusqu'à maintenant est-ce que باش يكون ناقص كما عملوا l'année précédente ولا باش يكون complet كما العاده، يعني كما متسنسين programme complet. كي يبدا ال programme complet, on va voir ces différents circuits tels l'additionneur, c'est un circuit logique qui fait l'addition, le soustracteur aussi, un circuit logique qui fait la soustraction, les comparateurs qui sont des circuits importants dans la comparaison des informations issues de plusieurs sources، يعمل لهم ال comparaison باش يعمل يشوف هذه أكبر هذه أصغر، ils sont de la même valeur, et ainsi de suite. On va voir aussi les multiplexeurs et démultiplexeurs. Ce sont des circuits logiques pour la collecte et la diffusion d'informations. L'UAL, l'unité arithmétique et logique, telle que نلقاوها مثلا في les calculateurs numériques tels que les PC, les calculatrices, les smartphones نتاعنا. C'est une unité qui fait plusieurs fonctions en même temps, selon le choix de l'utilisateur, اللي هو l'être humain. Et bien sûr, la fameuse partie, c'est la partie des compteurs et décompteurs, ce qu'on appelle اللي يعمل comptage وال décomptage. هي من البارتيات المهمة برشا برشا في ال chapitre الاولاني logique combinatoire، واللي presque toujours présente في les examens de baccalauréat نتاع ال fin d'année. هذا tous ces circuits, ce sont des circuits combinatoires. Donc مادام des circuits combinatoires، باش نكونوا يعني مستحقين هال les systèmes de numération وهال les codes باش نجم نجاري ال circuit، نتعدى من fonction نترجمها كذا الى اخره، لنوصل لل circuit combinatoire adéquat اللي مش يعمل ال fonction proposée ولا ال fonction demandée. Donc, on commence par une mise en situation. La première question, c'est comment les êtres humains communiquent entre eux. احنا كعباد باش نتخاطبوا بين بعضنا. Langage. Langage, parole, نجمو نستعملوا زاده شنو اخر، les gestes, ainsi de suite, pour avoir une information claire entre ces êtres humains. Donc, les êtres humains communiquent entre eux en utilisant les paroles et les gestes. توا la même question, mais entre l'être humain et la machine. Déjà, شفناها بكري في l'exemple يعني اللي فات. شي يلزم يتوفر باش نجم l'être humain؟ Des codes. Exactement. يعطيكم الصحة, c'est bien. Donc, pour avoir une communication adéquate entre l'être humain et la machine, il doit avoir des codes spécifiques. بالطبيعة اش معناتها code spécifique؟ Un code اللي يفهموا l'être humain باش يعني ياخذ les informations من عنده ويترجمهم في ال format هذيك، وك ال format هذيك لازم تكون زاد مفهومه من ال côté نتاع ال machine. Quels sont les systèmes de numération اللي مش نستحقوهم ان شاء الله؟ Il y a plusieurs systèmes de numération. Un système de numération, comme appellation ou comme définition, c'est une façon d'énoncer ou d'écrire quoi؟ Des nombres ou des nombres. Les plus courants، المتعارف عليهم اكثر واللي مش نستعملوهم اكثر، sont les systèmes décimal اللي هو نتاع l'être humain هذاك ال décimal نتاع، exactement، صحيتو، binaire et hexadécimal. Et il y a une autre base ou un autre système اللي هو ال système octal. Donc هنا جاي من كلمة 8، اللي هو composé juste de 8 nombres, mais il n'est pas beaucoup utilisé dans les systèmes numériques en grosso modo. Donc الاكثر استعمال هما ال binaire وال hexadécimal اللي نشوفوهم في ال circuits اللي حكينا عليهم بكري، كيما ال compteur وال multiplexeur et ainsi de suite. نبداو بال système الاسهل وال banal عند الناس الكل باش نفهموا ال façon de décoder ولا coder un système, un nombre في base معينه، اللي هو ال système de base 10، ولا هنا من التسميه نتاعو base 10. Il se compose de combien de chiffres؟ Combien de chiffres مادام base 10؟ 9. 10. 10. 10. 10 chiffres qui partent de 0. 0. 0 0 jusqu'à 9. C'est bien. À 9. Lorsqu'on dit، يعطيكم الصح، lorsqu'on dit un chiffre, c'est un seul digit، يعني un seul chiffre. Donc c'est le système de numération utilisé habituellement. Les symboles différents اللي هما نعرفوهم de 0 jusqu'à 9. Donc, comme exemple, soit le nombre décimal suivant 2309, complétez le tableau suivant. علاش في التسمية نتاعو كي نقرا فيه انا قلت 2309؟ كيفاش سميت انا الالفينات والمئات، les centaines, les dizaines et les unités؟ خاطر ce chiffre se compose de quatre digits اللي هما 9 و 0 و 3 3 و 2. و 2. C'est bien. ولهنا فما information trop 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 importante يلزمني نشدها مليح في مخي وما ننساهاش، خاطر ال expérience نتاعي لاحظت برشا عباد يتغاضاو على ال information هذه وتصير لهم confusion في l'exercice, ainsi de suite. Donc لازم هذه تموت في مخاخنا، اللي هي حكايه LSB et l'MSB. شكون يعرف معناتها MSB و LSB؟ هاي ناخذ exemple احنا باش exactement. Donc انا لهنا، c'est bien، خذيت deux chiffres différents كان تلاحظوا فيهم قدامكم لهنا. الاولاني زعما فينا base مخدوم؟ Binaire. Binaire, exactement. شوفوا من بعد ال binaire ال base 2 اللي هي ما فيها كان ال zéro وال1، et le deuxième؟ Décimal. Décimal. Décimal، اما ينجم يكون زاد شنو؟ اي، ينجم يكون شنو؟ Hexa. Les mêmes chiffres هذوك زاد موجودين في ال hexa. ما عليناش، احنا اللي يهمنا حكايه LSB ولا MSB. Il faut mettre en considération، نحط مليح في مخي مليح مليح، انه toujours le chiffre à droite في كل nombre مهما كان ال base. Exactement, le chiffre, exactement, le chiffre de poids le plus faible، يعني اصغر واحد في المجموعه. يعني ال coefficient نتاعو هو اصغر واحد exactement، اللي نسميوها LSB، اللي هي اللي جاية من كلمه، من ال langue anglaise، least significant bit، le bit. كي مش نولي توا كل case نسميها bit، كل chiffre نسميه bit كيما في l'informatique. Donc le bit le moins significatif، يعني اللي عنده اقل valeur واقل ثقل في ال nombre total ككل، et le chiffre qui se trouve plus fort à gauche, à l'extrême gauche, c'est le MSB et de la même façon on l'appelle most. في l'anglais هي الأكثر، most significant bit، le bit le plus significatif، يعني اللي عنده البوا أكثر وهو أقوى numéro فك ال nombre total هذاك. Donc هذه ما لازمش نحيوها مليح من جملة واحده، صحيح، خاطر من بعد في ال conversion باش نبدل كذا وكذا ما نبداش نخلوط نقلبها، خاطر يكفي اني نقلب ال MSB نحطه يعني في العوض نكتب من اليمين لليسار نكتب من اليسار لليمين، طاح كل شيء في الماء. Donc هيك علاش l'information هذه très importante، ويلزمنا نردوا بالنا منها وما ننساوهاش، خاطر هي مش تدخل في l'habitude نتاعنا. يعني هي كي تراها c'est une information يعني بسيطة ونجم اي واحد يستوعبها وعادي، déjà هاكم فيكم برشا تبارك الله تعرفوها l'information، لكن لازم ديما نرد بالي منها ما نحصلش فيها، خاطر في l'inconscience نتاعي ولا حاجة نخلط بين يمين ويسار في لحظة نتاع زربه كذا، نقلب ال numéro طاح كل شيء في الماء، ويبدا هاك ال chiffre هذاك مرتبط في البقية نتاع les exercices، يعني مش تكمل تخدم به، ما عملنا حتى شيء وقت. Donc هذايا بالنسبة لل notion تاع LSB و MSB. Donc مالا قلنا le chiffre premier. Premier. À l'extrême droite, c'est le chiffre اللي عنده ال poids le moins Premier. faible. عنده ال poids le moins faible. Donc c'est le rang عنده ال premier rang، هذا deuxième rang، troisième rang et quatrième rang. نجيو تو ال poids، ال poids هو ال coefficient. Donc هذه مادام هي اسمها unité. Zéro. Fois combien باش نضربوها؟ 10 puissance 0. Fois 1 هكا ولا؟ Fois 1 اللي هي اللي هنا كي نحكوا على Zéro. ديما نحطوا ال base، ال base نتاعنا 10 à la puissance 0. ال base à la puissance ونبداو puissance 0 exactement، c'est ال poids نتاعها 10 à la puissance 0. مالا ال chiffre الثاني قداش يكون ال poids نتاعو؟ La puissance 10 à la puissance 1. صحيت، وما نخلفوا حتى puissance. ال chiffre الثالث 10 à la puissance 10 à la puissance 2. وهذا 10. انا علاش عملت التابلو هذا بال décimal؟ خاطر سهلة ال décimal باش تفهم واش معناتها البوا، باش من بعد كي تعمل conversion وترجم ال nombre نتاعك تعرف كيفاش تتعامل معاه، سواء كان في ال base binaire ولا في ال base décimale. تلاحظوا البوا كيفاش نخدموه، toujours نحط ال numéro نتاع ال base او هو اللي يتعاود كان تلاحظوا لهنا avec ال puissance تتدرج من zéro وانا ماشي حتى قداش عندي من digit في ال chiffre نتاعي. Donc شنو نعملوا تو باش نعملوا؟ اش معناتها ال pondération؟ هي ال valeur، valeur finale. Donc شنو نعمل؟ 9. Digit، eh bien digit ونضربوا فك البوا هذاك. 10 puissance 0 هي 1، 9 fois 1 باش تعطيني 9. 0 في 10 0 fois 10 Puisque هو 0 donc c'est 0. 3 fois 10 puissance 2 اش معناتها؟ يعني 3 fois 100 هكا ولا؟ تعطينا 300. هذه هيك علاش كي نقرا ال chiffre نقول 300. Donc 300. 3 fois 10 puissance 2 et 2 fois 10 fois 2000. هيك علاش هذا ال numéro هذا كي نقراه نقول 2000. صحيح، exactement. هذاك اش معناتها la pondération. توا باش نعملوا presque نفس الحديث هذا باش نعاودوه في ال base binaire اللي هي ال base 2. علاش سميناها base 2 حسب رايك؟ Deux chiffres. Deux chiffres. C'est bien, c'est la base la plus répandue في ال domaine électrique et électronique et informatique، خاطر هما c'est tout en un، هذوما يخدموا مع بعضهم بالطبيعة باش نحصل un système complet. C'est la base la plus utilisée في ال communication ou le partage d'informations entre les machines ou l'être humain et la machine. Donc, elle n'a que deux chiffres اللي هما 0 وال 1. Donc, dans un système binaire ou système de numération à base 2, Le nombre de symboles utilisés est 2, qui sont 0 et 1. 0 et 0 et 1. Appelé exactement, appelé encore bit. Donc, نوليو نحكيو لهنا بال notion نتاع ال bit. ال zéro واش معناتها؟ واش معناتها zéro في ال binaire؟ واش معناتها 1 في ال binaire؟ كان نحكو électriquement، ترى électriquement واش معناتها zéro واش معناتها 1؟ Logique ou illogique? 1 1 Actif ou non actif. L'état haut, l'état bas. Exactement. زيد. واحدة oui واحدة non. Électriquement راكم électricien ات، électriquement واش معناتها؟ احكيوا لي واحدة بالضوء oui واحدة non. بال électricité. اي oui ou non صحيح، لكن ما حكي ما وصلتش l'information، ما وصلتش l'information. 5 volts masse. بالفلاقي فما واحدة ضوء واحدة لا. ولا ما فماش ضوء؟ فما électricité se propage وتوصل من ال source لل destination، هذيك نقولوا 1 vrai موجود، والا il n'y a pas de courant، donc قسينا ال courant complètement. Donc مالا deux états différents اللي هما à l'envers لبعضهم، يا موجود يا مش موجود. هذا ايش معناتها ال zéro وال un. ولهنا هاكا عندنا شويه récapitulatif لحكايه ال MSB ولا LSB. اللي بال rose هذاك هو ال MSB، most significant bit، ولا بال bleu هذاك هو le plus le moins significatif parmi les bits اللي يكونوا ال chiffre تاعنا. Donc ك exemple كالعاده pour convertir ولا نعرفوا ال valeur. توا انا في ال décimal هاكا واضحه 2309، c'est bon. توا عندنا 1 0 0 1 1. لهنا في ال lecture ما فماش مشكله. في ال lecture تحب تقراه de droite à gauche ولا de gauche à droite، l'information توصل. المهم في الكتيبه كيفاش نكتبوا كيفاش نترجموا. Donc les digits نتاعنا، donc قلنا نبداو من اليمين اللي هو LSB، le bit moins significatif اللي هو 1، عندي 1 بعده double 0 et enfin le most significatif des bits هو ال 1 اللي à l'extrême gauche. Donc كالعاده premier rang، deuxième rang، troisième rang، quatrième rang et cinquième rang. توا ال poids كان نعملوا presque يعني similitude مع اللي عملناه في ال base décimale exactement. Donc تو مش تولي اللي مش نضرب فيه هو ال numéro نتاع ال base اللي هي 2 avec le coefficient qui se propage من 0 وانا ماشي حتىش لاخر rang نوصل له. Donc le premier poids باش يكون 2 à la puissance 0 اللي هو toujours يعطينا 1، لانه اي chiffre حطه puissance 0 باش يعطي 1. من بعد 2 à la puissance 1، coefficient من بعد 2 à la puissance 2، 2 à la puissance 3 et 2 à la puissance 4. ولهنا هذه c'est la méthode académique pour convertir un nombre نعرف ال pondération نتاعو. من بعد تو انتم تشوفوا في ال suite نتاع الخدمه نتاعنا تو تتسانسوا فما suite مش نحفظوها اللي هي ديما ال numéro اللي في مخي نضربه fois 2 باش نعرف شكون اللي بعده في ال binaire. في ال binaire شنو عندنا؟ عندنا ال1 من بعد شنو يجي بعد ال1؟ اللي poids عندنا 2 اللي هي 2 à la puissance 1. بعد 2 اش فما؟ Toujours ال numéro اللي وصلت له نضرب fois 2. 4. 4 c'est bien. من بعد Oui. 8 c'est bien. Nathalie 16. 16 32 64 128 512 1024 وانا ماشي. 1024 اللي هي مثلا نسميوها ال méga par rapport l'octet. نكملوا قلنا تو من بعد بال expérience وبالاستئناس تولي حطها في مخك هيك ال suite هذيك 1 2 4 8، يعني شكون موجود منهم شكون مش موجود، واللي موجودين نعمل لهم ال sommation نتاعهم، ال somme نتاعهم باش نعرف l'équivalent en décimal نتاع ال chiffre هذاك. بالنسبه لنا الاولانيه هذه 1 و 2 à la puissance 0 اللي هي تعطينا 1 خاطر 1 fois 1، هذه 1 fois 2 à la puissance 1 اللي هي 2، هذه 0 n'aura aucune valeur، هذه 0 ما عندهاش حتى valeur aussi، وهذه 1 fois 2 à la puissance 4 اللي هي 16. Donc كان نحب نعرفوا هل 1 0 0 1 1 هذه en décimal شنو هو l'équivalent نتاعو. Donc اللي فيهم 1 Exactement, les cases اللي فيهم 1, c'est bien. عندي ال 1 وال 2 dépasser ال 4 وال 8 ماهوش موجودين وناخذ 16. Donc باش ناخذ 1 وال 2 وال 16. Donc يولي عندنا c'est l'équivaut de 19 en 17. Et comment يعني convertir un nombre binaire en décimal. Les systèmes hexadécimaux comme base 16. Donc c'est un système composé de 16 digits. Cela signifie qu'on dispose de 16 symboles appelés signes. احنا ايش قلنا؟ قلنا في اي كود ما عنديش الحق نحط اكثر من un digit. مثلا ما نجمش نحط 10، ما نجمش نحط 11 خاطر متكون من 2 digits. لا. نوليو نستعملوا les lettres. Et c'est bien. Donc or احنا قلنا هذايا فيه 16 digits. Donc مش نوصل الاعداد العشريه. معناها من 10 نبدلوهم des alphabets. Exact. L'idée réside en à partir de ندخل بال 10 نستعمل les lettres de l'alphabet من ال A لل F بالترتيب بالطبيعه. ال 10 نتاعنا هي ال A، ال 11 هي ال B، ال 12 هي C، ال 13 هي D، 14 هي ال E، وال 15 هي ال F. Donc c'est une base ou un système composé de 16 digits من 0 ل 15، من 10 ل 15 نبدلوهم ما نكتبوهمش كيما هما، نكتبوهم avec des lettres en alphabet. Donc هيك علاش باش يكون عندنا les digits هذوما. Donc un système hexadécimal, donc الاولى هذوكم باش يكونوا كيف كيف، juste 10 تولي A B C D E F. خذينا un exemple d'un nombre hexadécimal. يجي قدامي un nombre hexadécimal، نحب نعرف شنو هذا، قداش ال valeur نتاعو réelle بالنسبه لي انا ك être humain. Donc عندي 3 B E 8. 8 le plus faible هو ال 8، من بعده ال E، من بعد ال B، ومن بعد 3. Donc عندي 4 rangs، premier, deuxième, troisième et quatrième rang. ال poids تو شكون كنا نعملوا في ال poids؟ ناخذوا ال chiffre ال nombre نتاع ال base نتاعنا اللي هو لهنا 16 ونعطي puissance. اصغر chiffre باش يكون ال puissance نتاعو 0، وانا ماشي بالترتيب كل ما نقدم في ال poids كل ما نقدم في نزيد 1 في ال puissance. Exactement. Donc الاولى ال poids نتاعها باش يكون 3 16 0 اللي هي toujours 1، ديما الاولانيه ديما عندنا ال 1 موجود في les bases نتاعنا الكل. الثانيه 16 à la puissance 1, 16 à la puissance 2 et 16 à la puissance 3. Donc هذوما هكا كيما تلاحظوا كيما عملنا في les autres bases، ناخذوا ال chiffre نتاع ال base نتاعنا وهو نعطيه puissance اللي تبدا من ال zéro وانا ماشي حتى الاخر نوصل. 16 puissance 0 هي 1، 16 puissance 1 هي 16، يعني ال nombre اللي عندي نضربه fois 16. 16 puissance 2 هي 256 256. 16 puissance 3 تعطينا 4096. يعني ال majorité des cas on dépasse pas في اللي خاصه في l'exercice نتاعنا ainsi de suite في base hexa، نحكي كان على ال base hexa، on dépasse pas le quatrième rang presque 3، يعني 3 digits 4 digits grand max باش ما تكبرش علينا ال puissance نتاع 16. Donc pour convertir ce nombre, on va avoir 8 fois 1 plus 14 fois 16. Exactement, 14 fois 16. 11 fois 250. 16 à la puissance 2. 16 à la puissance 2 اللي هي 256. Donc 11 fois 256. 3 fois 16. الاخرانيه 3 fois 16. قداش تجي اللي عنده قدامه calculatrice؟ 15336. 15300 336. Donc هذايا l'équivaut en décimal نتاع ال chiffre هذايا en hexadécimal. La conversion اش معناتها ال conversion؟ لو شفنا ال base 10، base binaire et base hexa كيفاش نتعاملوا معاه. اش معناتها توا la conversion؟ هو اللي حكينا فيه بكري اللي باش نتعدى من machine ل machine ولا من l'être humain ل machine ولا من ال machine ل l'être humain. Donc هاك ال codeur هاك المترجم اللي حكينا عليه اللي هو مش يبدل لنا l'information من base معينة ولا من système معين ل un autre système. Donc اول type هو c'est le codage اللي هو toujours c'est le passage من langage humain لل langage machine. ال langage humain انا base حسب رايكم نخدموا بها في ال langage humain؟ Base hexadécimale. Le décimal. Exactement, c'est la base décimale. Donc نشدها في مخاخنا ان ال codage شنو هو؟ Toujours يعني ال départ نتاعي شنو؟ C'est la base décimale, un nombre en base décimale. مش نعديه وين؟ الوحدة من les bases الاخرين اللي هو binaire ولا hexa. ولا hexa. ال passage من ال décimal لل binaire والا من ال décimal لل hexa الكلهم يتسموا codage. يعني نترجم l'information humaine نتاعي en un code compréhensible par la machine. Donc هذا ايش معناتها ال codage. Donc le codage est la conversion d'un nombre قلنا décimal dans un système de base B، نسميه B خاطر عندنا plusieurs bases. S'obtient هاي ال méthode كيفاش نتعدى من ال décimal لل base اخرى. C'est la division successive. En divisant successivement. شو باش نديفيزي انا؟ هكا ال nombre décimal اللي عندي اللي هو في مخي هذاك نقسمه successivement، يعني plusieurs، يعني عملية قسمه متكررة متواترة. نعاود نقسم ونعاود نقسم ونعاود. Donc على ال nombre نتاع ال base نتاعنا jusqu'au moment où le quotient, le résultat نتاعنا devient le nombre cherché sera obtenu, devient شنو قلنا؟ Nul, zéro. يعني ليه تولي ال résultat final zéro. ما ناقف كان يولي عندي في النتيجة يعني في الحاصل تاع القسمة zéro. Le nombre cherché sera obtenu en écrivant les restes du bas vers le haut, de bas vers le haut. كما نشوفوا في l'exemple هذا خدينا un nombre décimal اللي هو ال 43 نحبوا نعديوه en binaire. Donc اش قلت نعمل انا؟ باش نبدا نقسم شكون؟ Le nombre décimal بيدو اللي هو ال 43. على شنو باش نقسمو؟ على ال chiffre significatif نتاع ال base. ال base نتاعي ماي base 2، donc باش نقسم على 2. اول opération تعملت شنو هي؟ 43 sur 2. نحط كان ال chiffre rond بالطبيعة sans virgule. Donc نلقى 21. 21 fois 2 كي نرجعها ما يجي 42 هكا ولا ما عادش قعد لي من 43 Reste 1. ها هو ال reste، ها هو بيه الفايدة اللي حاجتي بيه ال reste هذاك هو اللي مش يكون لي le nombre binaire final اللي حاجتي بيه. Donc ال reste 1. اخر valeur هي ال 21 هكا ولا هي بيدها نهزها زيد نقسمها sur 2. ما قلنا successivement ما نقفش الا ما نلقى ال résultat 0. او هنا 21 différent de 0. 21 sur 2 10. 10 fois 2 هي 20. Donc باش بقى لي من 21 1. ناخذ 10 اللي وصلت لها sur 2 5. Est-ce que يفضل لي حاجة من 10؟ يفضل حتى شيء. لا. Zéro. ردوا بالكم ما نقفش لهنا ولهنا تصير ال confusion عند بعض التلامذه انه لقى zéro يقف غادي c'est bon وصلت لل résultat. لا، احنا اش قلنا في ال définition؟ وقت ال quotient devient nul مش ال reste devient nul. فهمتوني الاولاد ولا؟ لان ال résultat de la division هو اللي يجي zéro. Or لهنا عندي 5 انا مازلت ما وصلتش ل zéro، donc ما وقفتش الخدمة نتاعي. Donc ناخذ هاك 5 هيك ونباسي بها نقسمها sur 2. 5 sur 2 تعطينا 2 وال reste 1. مازال différent de 0 ال résultat. نهزها كيف كيف 2 sur 2 1 وال reste 0. مادام عندي résultat différent 0 نهزو زاد هو نقسمو 1 sur 2. Est-ce que divisible par 2؟ Mais pas divisible le 1 par 2. Donc le résultat c'est 0. Mais هاك ال 1 ذاك يفضل لي. Donc هاني وصلت للحاجة به ال point d'arrivée. ال point اللي يقول لي stop، stop نتاعي هو هذا ال résultat هاك ال zéro هذيك. Donc حصلت les restes هذوما. اش قال لي هو في ال définition؟ En écrivant le reste de bas vers le haut. هاو ال bas نتاعك. هاو ال haut نتاعي. Donc ال bas نتاعي هو le bit plus significatif، هو اللي نكتبوا على اليسار بالكل. ماني مش نبدا ناخذ فيها من النوامر اللي لقيتهم في ال reste من اللوطه للفوق. Donc اللوطه اخر واحد حصلت عليه في ال reste هو اللي يكون على اليسار بالكل، يكون هو ال MSB. 1 من بعد يجي 0 1 0 1 et 1. Donc, comment passer d'une base décimale à une base binaire؟ نسميه codage. Et de la même façon, oui, لحظة وجيك. Donc, de la même façon, يعني اللي قلناه لهنا على ال base binaire هو بيدو يصير على ال base hexadécimale وقت مشي يتعدى من ال décimal لل hexa. Donc juste حاجة برك نبدلوها، شنو هي؟ هاك ال deux اللي نشوفوا فيها هذيك كل مرة نقسم عليها هذيك تولي 16 tout simplement. وبنفس الطريقة عندي résultat et un reste اللي هو مشي تقرا de bas vers haut. Oui تفضل. Donc قلنا كيما نحكيو على ال base binaire، نفس الشيء في ال base décimale، la même méthode، ما يتبدل حتى شيء، juste ال diviseur باش نقسموا عليه هو يتبدل من 2 ل 16، خاطر نتعداو من ال base binaire ال base hexadécimale، وكله داخل في ال méthode نتاع ال codage. Donc un exemple اخر نتاع ال conversion نتاع 55، كما تلاحظوا لهنا عملنا succession de divisions نتاع à partir من nombre initial نتاعنا sur 2 sur 2 sur 2. كل مرة بالطبيعة مش يكون مادامني في ال base binaire، sûr et certain اللي باش تعرف روحك خدمتك مريقل وكل شيء، انه les restes نتاعي كلهم يا 1 يا 0، ما نجمش نلقى reste 2 ولا 3 ولا حاجة اخرى، فهمنا ولا؟ خاطرني انا وين؟ في ال base binaire. نجم calculatrice تعاوني باش نجم نتصرف في الحكايات هذه. Donc شقولنا احنا باش نتحصلوا على l'équivalent en binaire نتاع 55 في ال décimal؟ Exactement، من ال bas vers le haut. هذايا ال un اللي هو في ال bas وين نكتبوه؟ على اليسار ولا على اليمين؟ الاولاني على اليسار. الاول. الاولاني على اليسار، خاطر هذايا هو ال MSB وهذا LSB. Donc هذا باش يكون على اليسار وهذا باش يكون على اليمين. Donc باش يكون عندنا 1 1 0 1 3 1 اللي هما يعطيوني l'équivalent en binaire نتاع 55. Donc مالا انا نكتب على ال clavier نتاعي في ال PC نتاعي ك exemple نكتب 55، اش توصل لل mémoire نتاع ال PC، لل processeur نتاع ال PC؟ ما توصلش هيك 55، فما intermédiaire، صحيح، فما intermédiaire، exactement، فما intermédiaire بين ال clavier وبين ال processeur وال mémoire نتاع ال PC، اني تاخذ عندك 55 وتكونفرتيها باش تولي في ال format هذيك باش ينجم يتريتاها ال PC ويفهمها ويعطيني يعني المطلوب من ال demande هذيك ولا ال commande اللي عملتها هنا sur le clavier. On va faire de même pour le chiffre 89 en décimal. انا باش نعديه وين؟ L'hexadécimal. Donc شكون نعمل؟ On va diviser par 16. لا، par 16, c'est bien. من 2 تولي 16. Donc la division sera sur 16. 89 sur 16 تعطينا 5. C'est bon هكا. قلنا نقراو de bas vers le haut، يولي عندنا ال résultat نتاعنا 59. Donc c'est la méthode اللي نجمو نعملو بها ال conversion من un nombre décimal، يعني من ال base نتاع l'être humain vers une base machine اللي هي ال base binaire ou la base. فما ال décodage ولا ال transcodage. ال décodage ما ابوردتوش بالباهي. Donc ال décodage هو شنو هو؟ نعملوا الطريقة العكسيه. من ال binaire لل décimal. باش نشوفوا هاي من ال binaire لل décimal والا من ال hexa لل décimal. ما هو بك بدينا بال décimal ومشينا لهم هما، تو كي نرجع بالعكس هما نمشي لل décimal، تولي ال décimal هي destination، هي l'arrivée. Donc وقت نحكي على ال décodage، لكن فما زاده ce qu'on appelle le transcodage. شنو هو ال transcodage؟ شنو الحاجة اللي ما حكيناش عليها في الامور هذه كل؟ ال passage من ال binaire لل hexadécimal. ولا يعطيكم بالعكس من الصحة. L'hexadécimal لل binaire. وين نستحقوه زعما ال transcodage؟ ترى ارجعوا من الاول بكل كي بديت لكم ال machine نحكي لكم على ال machine. C'est bien. وقت اللي عندي deux machines، كل واحدة تتعامل ب une base معينة حسب ال concepteur نتاعها اللي خدمها، اللي صنعها كذا. وظف واحده موظف فيها مثلا ال binaire والاخرى موظف فيها l'hexadécimal، لكن انا باش نحطهم في اتولي كامل، في معمل كامل، في système كامل، donc يلزمهم يكومونيكيو entre باش ينجموا يحكيوا مع بعضهم، يعرف هذه كملت، هذه مازالت، هذه تعطي لهذه، هذه تستنى هذه، ainsi de suite. Donc اكل التبادل تاع l'information لهنا ما عادش فيها l'être humain ولا entre machines. Donc وقت اللي نبدا انا متعدي من base d'une machine à une autre base différente d'une autre machine، وقت نولي نحكي على ال transcodage. C'est le passage de deux bases de numération différentes لل décimal. يعني ال décimal ما يدخلش في الحكاية لهنا، هو ال passage من ال binaire لل hexa ولا من ال hexa لل binaire. Donc d'une manière générale, pour transcoder un nombre d'une base B une base B2، مثلا انا باش نتعدى من ال binaire لل hexa، شنو نعمل؟ Donc باش نعمل deux en un. اش معناتها deux en un؟ الميثودات اللي نعرفهم باش نكومبينيهم زوز، نستعملهم الزوز في نفس الوقت، اللي هما ال codage وال décodage. Donc لهنا implicitement باش ندخل ال décimal، يلزمني نتعدى بال décimal، يعني في l'intermédiaire ماهوش مرئي هو اما موجود، لازم نتعدى بال décimal. Donc الطريقة اش تقول؟ مثلا انا نتعدى من ال binaire لل hexa، يلزم ال binaire هذاك وين نهزو الساعة قبل؟ Décimal. Décimal. Eh bien, décimal. وقت نقول عملت décodage، ديكوديتو، ترجمته، وقت اللي حصلت عليه في ال décimal هو ال convertir لل hexadécimal. هذه la méthode adéquate pour faire le transcodage. نفس الشيء كي نبدا باش تعدي مثلا من l'hexa لل binaire، كيف كيف il faut passer obligatoirement par la base 10، mais في ال calcul من غير ما تترى، لكن في ال calcul نتاعي لازمني نتعدى بها. Donc il faut tout d'abord، اش قلنا؟ Coder ولا décoder؟ Décoder, décoder. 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 Un nombre écrit en base B1، يعني نعديه Décoder. لل décimal، و puis puisque هو ولا في ال décimal مش نعديه لل base Coder. اخرى، donc on va faire le codage. يعطيكم الصحه. Et le Monsieur. Nombre résultat de, oui. مش فما une autre méthode من غير ما نتعدوا بال codage؟ Oui، فما les méthodes pratiques هذوكم اللي هما نشوفوهم بشوية بشويه. كي فما plusieurs يعني méthodes، فما les méthodes pratiques اللي تنجم تعطيك من واحدة لواحدة directement، اما انا ديما نعطيك من الاول la méthode scientifique et académique، خاطر ينجم يجيك في l'exercice: اعطيني les traces نتاعك، كيفاش عملت، ما تقولوش هاي استعملت الحيلة هذه ولا الحيلة هذه. هذوك تو نشوفوا في les applications. وقت انا ما نستحقش مثلا اني نوري ال trace نتاعي في ال brouillon نتاعي، من غير ما نقعد نكسر في راسي، يعدي ال décimal ومن ال décimal يمشي ال binaire، ainsi de suite. هذا كل toutes les astuces، toutes les méthodes، معون الخدمة كما نقولوا احنا، معون الصنعه، بشوية بشوية هذاك كل مش تاخذوه، يعني les méthodes pratiques اللي تربحك في الوقت، تربحك في ال méthode، تنقص لك الهامش نتاع الاغلاط نتاعك. هيك الكل باذن الله كونوا مؤكدين ما نفوتوا حتى شيء في les chapitres الكل، مش كان هذا ولا الدرس هذا، فهمنا ولا؟ Donc هذه ديما كي نعطيكم حاجه، ديما نعطيكم la méthode scientifique. باهي، en résumé donc قلنا عندنا يعني plusieurs systèmes de numération، اللي هما ال système décimal و système hexa binaire، كيما نقولوا احنا système de base B1، و système الاخر لازم يكون non décimal زاد هو base B2. Passage d'une base décimale à une autre base non décimale يتسمى كما قلنا c'est le codage. Le passage inverse تو من base non décimale لل décimale يتسمى le décodage. Et le passage intermédiaire entre deux bases décimaux زوز؟ Transcodage. Exactement. Donc فما partie اخرى لازمنا نعرفوها ونردوا بالنا منها مليح، مش نستعملوها برشا في les circuits اللي نشوفوهم، في مثلا surtout في ال compteur وال décompteur ولا في l'additionneur، c'est ce qu'on appelle le codage en BCD, binary coded decimal. C'est un code binaire مخدوم على ال décimal. Donc شنو هو ال BCD؟ نشوفوا مثلا في l'additionneur نميزوا اول circuit باش نقراو عليه في الباك هو ال circuit additionneur. نميزوا بين additionneur binaire و additionneur BCD. كيف كيف في ال compteur وال décompteur باش نميزوا بين un compteur binaire et un compteur BCD. Donc لازمني نعرف شو معناتها la notion de codage en BCD. Donc le code BCD est le code le plus répandu خاطر سهل ويسهل اكثر المعلومه. Dans ce code, le nombre décimal est codé chiffre par chiffre par des combinaisons كيفاش؟ 4 bits. 4 bits exactement. Donc quarté يتسمى. مش يولي كل numéro عندي في ال nombre اللي مش نكوديه يلزم يتكتب obligatoirement sur 4 bits ولو هو ما يستحقش ال 4 bits. Donc اذا كان ما يستحقش 4 bits، مثلا كيما نشوفوا ال trois لهنا، باش تكتب ال trois en binaire؟ نكتبوا 0 1 1 0 0. Donc نكتبوا 1 1 هي في العاده هكا ولا 1؟ نكملوا les deux zéros. 1 على اليمين وبعده 1 اخر هكا ولا؟ Donc لكن احنا قلنا في ال codage en BCD obligatoire حتى ولو مسحق لازم يكون sur 4 bits. Donc مالا احنا نوفيو ونزيدو، وين نزيدو؟ ولهنا تصير المشاكل. اي باش نزيدو زوز زيروات خاطر خاصني زوز، وين؟ À gauche. على اليسار. Et non pas à droite. صحيح، نبدا من اليمين وانا ماشي. Toujours lorsqu'on ajoute des bits ما عندهمش valeur، خاطر يلزمني نكمل ال quarté نتاعي، نكمل ال quatre bits نتاعي، il faut toujours les ajouter à gauche et non pas à droite. Donc, un digit décimal pouvant atteindre la valeur 9, donc لهنا عندنا les 4 bits بال poids نتاعهم 2 à la puissance 0, 2 à la puissance 1. Donc هذوما les digits نجم نلقاهم هما من 0 ل 9. Donc كلهم مثلا كيفاش يتكتبوا؟ هذوما عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هذوك la représentation en binaire sur 4 bits de chaque digit من 0 ل 9. او كتلاحظوا مثلا من 0 حتى ل 7 ما يسحقوش les 4 bits. هاوكا ديما نزيد زيروات، ديما نزيد زيروات باش نجم، وهاوكا الزيروات الزايدين الكل toujours à gauche باش ما تكونش ال notification، ال représentation نتاعي falsifiée. Donc هذا بالنسبه لل représentation BCD. Un digit décimal pouvant atteindre la valeur 9, كما نشوفوا لهنا, il faut donc nécessairement 4 bits pour coder chaque digit décimal. وهاو علاش يلزمني 4 bits؟ علاش يا جماعه 4 bits مش 3 مش 6 مش 5؟ علاش؟ حسب ال notez bien، هذه اللي فهمها مليح. علاش obligatoirement يلزم 4؟ علاش ما اخترناش اي numéro اخر؟ خاطر انا les digits اللي قلنا مش نخدموا عليهم اللي ينجموا يعرضوني ما ينجموش يكونوا يفوتوا ال neuf هكا ولا؟ Un chiffre seul ما ينجمش شو يفوتوا ال neuf. ال neuf باش نجم نكتبها صحيحه كامله في ال binaire بس باش تكتب لازم 4 bits. 0 0 1, il faut 4 bits. Donc هي اكبر nombre تستحق 4 bits، نسوقوا الناس الكل عليها، هي الناس الكل يمشيو كيفها. Donc مالا maximum de bits نستحقوا باش نعمل numéro صحيح كامل اللي هو ال neuf مثلا ولا حتى ال huit، donc il faut 4 bits. Donc لازم الاخرين زاد يمشيو كيف كيف باش تكون ال représentation équivaut. Donc مالا ك exemple on veut convertir le 2930 en binaire codé en décimal, en BCD. Donc ناخذ ال zéro، ال représentation تاعو شنو تكون؟ 4 0. 4 0 4 0, c'est bien. 3 هاك 1 1 على اليسار. 1 0 0. 0. ال neuf مش ناخذ ال code ها complet، وال deux باش ناخذوا لها 0 1 ونزيدوا 0 0 هذوكم à gauche. OK، يقول لي اعطيني 2930 en BCD باش نوصلها لل machine. يلزم ال 16 chiffres، شفتوهم هذوما 16 chiffres هذوما يتكتبوا بالترتيب، لازم الكل يتكتبوا خاطر هي ال machine بعد لازم ديما نقرا حسابي باش يصير من بعد. ال machine ايش باش تعمل؟ هي تقرا en BCD، ايش تعمل؟ الكود اللي مش يجيها الكل تعمل له، تبدا من اليمين وهي ماشيه، كل اربعة تجبدهم وحدهم، كل اربعة تجبدهم وحدهم. Il suffit انا غلطت، نسيت ما كتبتش digit من هذوما، من واحد منهم، هاك التقسيم يوليش صحيح. غلط. يكفي نقص واحد برك، مش يولي صحيح، مش يولي كل numéro يتسلف bit من عند اللي بعده، يتسلف bit، تولي النوامر كلها غلطه. هيك علاش انا نقولوا ايه، نحلوا عينينا مليح في حكاية ال représentation en BCD. كما قلنا نستحقوها مليح في les circuits، نشوفوهم في ال logique combinatoire، surtout مثلا في l'additionneur ولا في ال compteur ولا ال décompteur. Donc la représentation complète باش تكون كيف هكا. هاهم هذوما يمثلوا zéro. Oui. Les deux zéros الاخرين نتاع ال deux pas nécessaire نكتبوهم. ايش؟ ما سمعتكش. Les deux zéros اللي في ال deux في الاخر à gauche. شبيهم؟ ماهمش nécessaire معناها نكتبوهم، خاطر ما هو les zéros في الاخر. ك valeur ماهمش nécessaires، mais ك représentation لازم نحطوه. علاش؟ خاطر toujours كيما قلنا ال machine تستعمل ce qu'on appelle، تعرفوها في l'informatique، les paquets. ال paquet شنو هو؟ Un nombre معين de bits، bit 16 bits، فهمتني ولا؟ يعني حتى ولو انت ما تحطهمش، حتى ولو انت ما تحطهمش، هي ال machine بطبيعتها اذا كان مش توجد الاخر بكل gauche، à l'extrême gauche، مش تلقى مثلا فضلوا 2 ولا 3 bits، مثلا 0 1 1، وهي لازمها تعبي ال paquet بتاعها ب 4 bits، donc الاخرين باش يكون automatiquement هي تعبيهم وحدها 0 0. C'est bien, exactement. Mais ك représentation، انا كي يجي représente ال nombre نتاعي ونحب نبين اللي انا عملته BCD واموري واضحة وكذا وفاهم لها وكذا، il faut mettre les deux zéros، خاطر هذيك ال réglementation تاع la représentation adéquate en BCD. هما لهم مش يزيدوني ولا مش ينقصوني، لكن ك représentation ils sont obligatoires. واضحة الاولاد؟ Oui. BCD فيها 15 chiffres. كيفاش قلت لي؟ Chiffres نتاع ال BCD. ال BCD عنده كان 0 و 1 كيما ال binaire. شوف في ال titre نتاعو اسمه binary coded decimal، فهمتني؟ Un chiffre décimal codé en binaire. Donc بالنسبة لي هو هاك تلاحظ، ها هو ال code BCD ما يستعرف كان بال zéro وال un، ما عندوش نوامر اخرين. Mais الاربعة digit ات، ال quatre digits، ال valeur نتاعهم réelle، يعني في القراءة نتاع l'être humain ما تنجم تكون كان 9، ال max نتاعو c'est 9 sur 4 bits. واضحة المعلومة ولا مازلت عندك هيك تروشيكه ناقصه؟ فهمت. Eh bien, donc هو بالنسبة عليه هو الكود هذا نجم نكودي من 0 لل 9، لكن كل chiffre وحده يتكتب sur 4 bits. Les 4 bits شنو نجم يكون فيهم؟ يا 0 يا 1، يعني في لغته هو عنده كان 0 1، لكن انا نجم نترجم عليه من 0 لل 9. متفقين؟ اي. Donc on passe à une application pour valoriser les informations اللي كنا نشوفوا فيهم. باش ناخذوا toujours، احنا ديما في الخدمة نتاعنا راهو ال départ نتاعنا يكون من un système réel، système technique réel، كيما تعرفوا في troisième année toujours les problèmes تاعنا يكونوا à partir d'un système. خذينا système simple معروف عند الناس كل، معناتها c'est la machine de distribution automatique اللي نلقاوها تبدا répandue في برشا بلايص، نلقاها في les grandes surfaces ainsi de suite، تنجم تلقاها حتى في des espaces publics، اللي هي juste نحط ال monnaie نتاعي باش نجم نتمتع ب une boisson ولا un biscuit ainsi de suite. Une machine de distribution automatique est une machine qui permet d'obtenir des biens sans intervention de l'être humain، يعني ما نسحقش انا بياع باش يمد لي وكذا وكذا، juste نحط فلوسي وكذا وهي تعمل لي distribution. Donc فما de l'automatisme الداخل، فما خدمة قاعدة تخدم الداخل باش هي تفهمني وتعطيني حاجتي بالضبط حسب ال commande نتاعي. Donc tout un système électronique. Embarqué في وسط ال machine هذه الداخل اللي جاري الامور هذه. Donc مادام قلت un système électronique, donc obligatoirement فما la logique combinatoire. مادام فما la logique combinatoire, obligatoirement فما les systèmes هذوما de numération pour interagir بين الحريف وبين ال machine هذيك ولا بين les composants تاع ال machine بيدها من داخل. Donc il doit y avoir les systèmes de numération et les codes اللي كنا نحكيو فيهم توا. ك exercice شنو المطلوب مني؟ À chaque remplissage de la machine, le nombre total des produits est enregistré dans la mémoire d'un micro-ordinateur installé à l'intérieur de la machine. فما ordinateur صغرون اللي هو موجود في ال machine داخل، اللي هو ال cerveau، المخ نتاعك، المكان هذيك باش يجيري les opérations اللي باش تعملها. La machine peut stocker en total 765 produits différents على غازوز، بشكوت وشيبس, ainsi de suite، كلهم emmagasinés، يعني مخزنين و stockés في ال réservoir نتاعها. L'enregistrement de cette information sur le micro-ordinateur se fait en hexadécimal. كلمة hexadécimal مهمة لهنا. Donc مالا وقت اللي l'opérateur نتاع ال machine هذه يجي الصباح بكري ولا في الليل مخر باش يشارجها، باش يحضرها لل client. Donc هي تهز 765 produits. À chaque insertion d'un produit, un paquet ولا une bouteille ولا ainsi de suite, فما capteur يبدا يحسب. Donc هي en total, elle emmagasine ولا stocke 765 produits. هذيك المعلومه de départ اللي يبدا بها هاك ال micro-ordinateur، يسجلها في ال mémoire نتاعو. Sous forme quoi باش يسجلها؟ Sous forme hexadécimale. Donc on doit faire la conversion nécessaire en complétant ce qui manque dans l'opération suivante. خذينا ال chiffre décimal هذاك، نشوفوه كيفاش مش تكتب في ال mémoire نتاع ال micro-ordinateur. Donc قلنا هو يتعامل بال hexa هكا ولا؟ Donc il faut convertir ce nombre hexadécimal. Donc لهنا باش نعملوا يا ندرا ال codage, décodage ولا transcodage؟ Codage, خاطر c'est le passage de décimal en hexa. Et pour ce passage, on doit faire des divisions successives. Quel sera le diviseur dans toutes ces divisions? 16. On doit utiliser le nombre 16 اللي هو يمثل la base hexadécimale. Donc, la première opération sera 765 sur 16. Le résultat نتاعنا باش يكون اللي قدام calculatrice. 47. 47 et le reste 13. ايوا احنا كنا نخدموا فانا base، نخدموا في ال base hexadécimal. هذه زاد من الحاجات اللي لازم نغلط فيهم، نبدا نعمل في opération mathématique ونسهى على معلومه معينه لازم تكون في مخي. ال hexadécimal ما عنديش الحق نكتبها 13. Eh bien، يعطيكم الصحه. ديما نكون مخي فايق وحاضر يكون المعلومه، خاطر كان باش نكتبها 13 من بعد فك ال représentation totale نتاع ال nombre hexadécimal نجيك 3 و 1 اللي هما غالطين، مش يتبدل complètement ال nombre. Donc il faut mettre D et non pas 13. 47 مازالت ما هيش zéro، donc هي بيدها ال 47 اللي لقيتها ك résultat، نزيد نكمل نقسمها sur على تعطينا 2 هكا ولا 2 معناها 32 باش يقعدوا لنا 15 هكا ولا؟ معناها ال 15 هي شكون؟ هي F. F، اخر nombre في ال hexadécimal. مازلت ما عنديش zéro، donc نكمل ال division تاعي. 2 sur 16, est-ce que c'est divisible؟ Non, n'est pas divisible, donc le résultat sera 0. اه كلمة stop نتاعي هاي جات، وهذاك بكل وقت ما تقسمش هو اللي باش يكون ال reste نتاعي اللي هو 2، ونكتبوها 2 خاطر هي c'est un seul digit هكاك en hexadécimal. Donc on va lire ال résultat نتاعي في les restes et non pas في les résultats، في ال reste. هاو ال code hexa exactement du bas vers le haut. هذا اللي باش يكون على اليسار بالكل وهذا اللي باش يكون على اليمين بالكل. Donc 2 هي اللي نكتبها en décimal، donc 765 في ال décimal تولي عندي 2 F D. En quelle base؟ 6. 16. ايش يعني ال flèche هذا وال flèche هذا؟ ال flèche هذا منين هزني؟ هزني من 16 لل 10 وهذا 10، صحيح. باش يفهموا les opérations. Donc كان باش نتعدى من 16 لل 10 هو يتسمى ال décodage، كان باش نتعدى من 10 لل 16 يتسمى ال codage. Rappel على les opérations نجمو نعملوهم entre les systèmes numériques. باهي، pour transférer l'information de nombre de produits vers le contrôleur de cette machine à travers le réseau، لهنا هاك ال nombre نتاع ال produit ات، سواء كان nombre total اللي هو 765 والا nombre reste، مثلا جات عباد وشرات des produits. شو يقصد لهنا؟ ال machine هذه مربوطه بال réseau avec ال wifi ولا اي réseau اخر، بال application في ال smartphone نتاع مولاك الماكينه هذيك ولا اللي لاهي الماكينه هذيك. Donc هي à chaque instant تحين له ال nombre الموجود عنده. Donc مش باش يبعثوا، مثلا احنا ما لقيناها 765 2 FD هكا ولا هو مش يبعثوا 2 FD، يلزم يرجع له 765. Or هو c'est ال micro-ordinateur هذاك اللي موجود في وسط ال machine يخدم بال hexadécimal. On passe du système de numération hexadécimal à celui binaire. علاش binaire؟ خاطر ال réseau، ايوا باش نعملوا transcodage، صحيح. خاطر علاش؟ L'information اللي موجوده في ال PC هي hexadécimale، باش تمشي à travers le réseau للتليفون نتاع. شفتوا لهنا هاكا ال communication اللي حكينا عليها entre machine et machine. ال machine الاولى هي ال micro-ordinateur نتاع الماكينه نتاع ال distributeur هذاك، وال machine الثانيه شكوني؟ هي ال smartphone نتاع l'opérateur اللي هي باك الواحد هذاك باش توصل له l'information. Donc ال micro-ordinateur الموجود في ال distributeur فانا base يخدم، يفهم انا base l'hexadécimal، وال smartphone اللي عند السيد binaire. في ال binaire، يعطيكم الصحه. Donc لهنا في الثنيه مش تصير ال conversion من l'hexadécimal à celui binaire. احنا تحصلنا 765 في ال résultat اللي فاتت لقيناها 2 FD، باش نعديوها لل base binaire. قايل كيفاش عملت انا هذا؟ ها ولهنا نجيو لل question نتاع ال demoiselle اللي سالتني بكري: مسيو، مش فما طريقه اخرى؟ احنا قلنا الطريقه الاصلانيه باش تتعدى بين base و base ماهمش زوز décimal. لازمنا نتعدوا لل décimal معناها. يعطيكم الصحه. انا en principe في ال brouillon تك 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 نخدمها نعدها لل décimal ومن ال décimal نعدها لل binaire، هكا ولا؟ ال méthode ال pratique اللي تسهل لي المأمورية، اش تقول ال méthode؟ كيني باش نخدم في ال BCD. ارجع لك اللي حكيناه تو في ال BCD، اش قلنا؟ كل chiffre، صحيح، نكونفرتيوها exactement، نكونفرتيوه en binaire. شوفوا لهنا هذا شي مثل ترى كما نقراو 0 1 هي 2 تاع ال F، ما ال plafond تاع ال binaire في ال 15 1 1 1 1 et le D هي 13. هاوك عندي هذه 8 و4 و1، 8 و4 و1 هي 13 نتاعنا. Donc هذه la méthode pratique من passage من base ل base اخرى اللي هي ال base binaire. شنو ال type de conversion اللي عملناها احنا لهنا توا؟ Transcodage. C'est le transcodage، يعطيكم الصحة، c'est bien. هو ال passage من entre deux bases différentes على ال décimal. باهي، la troisième question: le nombre de produits restants dans la machine est affiché au client sur un petit écran. توا مش يدخل فيها l'utilisateur اللي هو l'être humain. شنو يفهم قلنا l'être humain؟ L'hexadécimal وال décimal؟ Décimal. Décimal, décimal. انا خويا انسان ما عمري ما قريت الجمله، ما نفهمش شنو هو décimal، شنو هو hexa. ونجي يا خويا انا جيت الانسان باع لك ال distributeur هذاك وقال لي: هاي عندك smartphone هذا اللي هو فيها شفيك فيها باش يوريك les données نتاعك ال machine هذيك. Est-ce que كي نفيشي له انا كيما اللغه اللي يقرا بها ال micro-ordinateur باش يفهم؟ هو مش باش يفهم، لازم نستعمل له base اللي هو يفهم اللي Décimal. Décimal. إيه. قلنا لهنا شكون نقولوا احنا؟ قلنا دخل l'être humain في الحكاية هكا ولا؟ l'être humain، وكما قلنا انا بكري انا انسان ما نفهمش حكاية هال binaire وهال hexa وهالحكايات هذه كل ما عمري ما ريتها، حتى ولو قاري ما نعرفهمش. نحب نرى حاجة انا نفهمها. donc شي لازم نرى ال base décimale. décimale. Eh bien، يعطيكم الصحه. donc بلغه اخرى اش قاعد نقول انا هنا؟ شنو l'opération باش نعملها؟ c'est décodage. le décodage، صحيح. décodage. باش نتعدى من code le non code، من ال code لل non code اللي هو يتفهم عند l'être humain. Donc le nombre de produits restants dans la machine à un instant donné، فما في لحظة معينة في ال machine تبعث على ال réseau ال numéro هذا اللي هو 1 1 1 1 0 1 1 في ال base binaire، يعني وصل للتليفون بال format هذه. ما قلنا التليفون بالطبيعة تبعث en hexa من ال machine، وكي وصل التليفون وصلت في ال format هذه خاطر هو يفهم ال binaire. Or تليفون كي مش يافيشها على l'écran لل utilisateur مش يافيشها في ال format هذيك، خاطر قلنا مش يفهمها l'être humain. Donc il doit faire le décodage. اش قال لي؟ Faire la conversion nécessaire pour l'afficher sur l'écran. Donc on va faire le décodage. شنو نعملوا لهنا؟ باش نعملوا كيما عملنا فك التابلو في الاول بكل، نبدا من LSB حتى نوصل لل MSB، وكل مرة نضرب في ال base نتاعي à la puissance zéro وانا ماشي. Donc اول digit مش نبدا بيه شكون الاولاد؟ اللي على اليمين بكل ولا على اليسار بكل؟ على اليمين. ال un على اليمين هذاك باش نعملوا له ال un هذاك on va le multiplier fois 2 par 2 à la puissance 0. من بعد باش نعمل plus 1 plus fois 2 à la bien. puissance 1. خاطر كلهم باش يتجمعوا مع بعضهم. ال un الثاني fois 2 à la puissance 1، هاكا زدت شوية في ال puissance، plus 0 fois 2 à la puissance 2. كتبتها انا صحيح، هي مش باش تعطيني valeur خاطر باش تتنحى بطبيعتها fois 0، لكن نكتبوها باش ما نضيعوش ال puissance، باش التدرج نتاع ال puissance ما يضيعليش. Plus 1 fois 2 à la puissance 3، 1 fois 2 à la puissance 4، 1 fois 2 à la puissance 5 et enfin 1 fois 2 à la puissance 5 6. هاكا 2 1 0 et 4 1. يكفي توا نعمل ال conversion على الحسابات نتاعي. Donc شقلنا قلنا احنا في ال raisonnement نتاع مخاخنا؟ 2 à la puissance 0 هي 1، هذه 2، هذه 4، هذه double 8، ال double 16، ال double 32 وال double 64. باش نسهل على روحي ما نبقاش برشا لازمني. علاش قلت لكم ال suite؟ 123 تطلع. الخدمة نبداو بالكبيره للصغيره. وصلنا 64، 64 ونزيدوها 32 تعطينا 96 هكا ولا 96. ال somme تطلع 123. اي خلينا نتبعوا جماعة بشوية بشوية عاد، ما نزربوش مع عليهم باش الناس الكل تستوعب المعلومة. Donc قلنا 64 و 32 تعطينا 96، 96 باش نزيدوها 16 تعطينا 112 هكا ولا؟ 112 ونزيدوها 8 120، 120 ونزيدها 2 122، اي نوصل اللي قلتوا لي عليها توا اللي هي 123. Donc مالا فاك l'instant هذاك اللي وصلت المعلومة لل utilisateur قداش فما من produit في وسط الماكينة؟ قداش؟ 123. ايوا 123 كسلعه. Donc هذوكم ال conversion، ال suite اللي كنا نحكيو عليها توا، الترجمة نتاعهم en décimal، ال somme نتاعهم تعطينا 123 en base décimale. يعني فاك اللحظة ذيك راهو مازال في الماكينة 123 produits بين boissons gazeuses و biscuits، chips، ainsi de suite. هذا شفتوا لهنا l'utilité نتاع ال conversion من base ل base. احنا ساعات نستعملوا des gadgets وكذا، لكن مانيش مركز ايش قاعد يصير لداخل وكذا، لكن احنا ك des électriciens يلزمنا نفهموا هذا. من بعد باذن الله ينوب عليكم ربي وتوليوا des ingénieurs و des experts في ال domaine، يلزمك تفهم هذا الشيء هذا باش تعرف، خاطر انت وقتها ما عادش مطالب انك تفهم هكا وتستوعب، لا انت مش تولي وقتها concepteur، مش تولي انت وقتها مطالب في مؤسسة ولا في شركة عالمية ولا في حتى تونسية انك انت تخلق les solutions. باش نجم تخلق les solutions لازمك تكون هذوما تكور بهم تكوير، تكون مستوعبهم باش ما تصعب عليك حتى حاجة، اي حاجة تنجم تترجمها directement وتعداها وتردها حاجة réelle. هذاك علاش قلنا هذوما حاجات simples هما، لكن واحد لازم يتمكن منهم باش كي نتعداو. للي اكثر complexité بعد نلقاو رواحنا à l'aise، يعني هذوما ما نقعدش معطل في حكايات كيف هكا. فهمنا ولا لا الاولاد؟ Donc la question finale: représenter le même nombre en code BCD. قال حاجتي به BCD، ما نحبوش décimal. نفس ال numéro هذاك اللي جا للتليفون اللي هو 41011 باش نريبريزونتيوها en BCD. كيفاش نريبريزونتيوهم BCD؟ 4 bits. 4 bits. يعني ناخذ ال numéro هذايا، ناخذ ال numéro هذايا ونقسمو كل اربعة وحدهم. Oui. Est-ce que اللي قلته توا صحيح؟ او الحصيلات الواحد يحسب فيها. ونزيدو ناخذوا ال 123. يعطيك الصحة. شكون قلنا نخدموه sur 4 bits؟ اسمه binary coded decimal. Numéro décimal ما نخرجوش من مخي. هذا ال chiffre هذايا مش هو نمشي نقسمه على 4 4 4، لا، ردوا بالك، نمشي لل chiffre الاصلاني، يلزمني نتعديه لل décimal. يعني كان الخدمة هذه ما تخدمتش، شفتوها هذه الخدمة اللي خدمناها تو بدلناها 123، حتى كان direct تمشي هذه يلزم نعملها هذه، لازم نعرف شكون هذاك en décimal، ال chiffre هذاك شكون en décimal. فهمنا الاولاد ولا ما نحصلوش في حاجات كيف هكا؟ Donc ما الخدمة علاش مش تصير؟ مش تصير على 123، 3 نكتبها sur 4 bits على اليمين، نزيد بعدها على يسارها 2 sur 4 bits، ومن بعدها ال 1 زاد كيف كيف sur 4 bits. D'accord؟ ديما شفتوا لهنا ديما نتعلموا من الحصيلات، ديما نحضر روحي، ما نتبلانجيش direct نخدم، نستوعب الساعة، نشوف انا فاش قاعد نخدم. Binary coded decimal، binaire décimal. لهنا قاعد نشوف كان في ال binaire. وين ال décimal باش نخدم عليه؟ غادي يضرب لك l'accent في مخي. يلزم ال départ نتاعي شكون؟ يكون un nombre décimal. صحيح، اللي هو 123. هاك علاش قلت لكم حتى كان الخدمة دي ماهيش مخدومة ناخذوا ال chiffre هذايا حتى بال calculatrice تك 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 نرجعوا décimal باش نعرف شنو الكود الصحيح en BCD. Donc مالا quelle sera la représentation exacte نتاع ال chiffre هذايا en BCD؟ هما ال quatre bits هذول يمثلوا شكون؟ يمثلوا ال un هكا ولا؟ وهذو يمثلوا ال deux، هذوم يمثلوا ال trois. هاو كلهم 4 bits كلهم en BCD. Donc لهنا جينا لل finish نتاع ال partie initiale اللي قلنا هو sous forme d'un rappel على les systèmes هذوما، باش كي ندخلوا في الدروس الاخرين ان شاء الله نلقاو روحنا à l'aise، فاهم اش معناتها passage من binaire ل BCD، من BCD لل binaire، من ال décimal لل hexa، من ال hexa لل binaire، من ال décimal لل binaire، ainsi de suite. Donc je vous entends، فماش quelques lacunes ولا quelques يعني questions que vous voulez poser à la fin de cette séance؟ تكون عنده question، توضيح، حتى مش حتى في الواحد هذا، يعني في ال contexte نتاع ال séance نتاع اليوم، حتى question générale كذا، فهمني، انا على ذمتكم نجم نجاوب قبل ما نكلوتوريو ال séance، وان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. مسيو، باش نسألك يا اخي، ال séance اللي احنا فيها تو est-ce que تتسجل؟ يعني نجم نعاود ندخل عليها مرة أخرى ولا؟ Bien sûr، كيف كيف انا تو نهبطها على ال chaîne YouTube ونبارتاجي لكم ال lien وتنجم تفرجوا فيها à tout moment وتعاودوا les informations تاعكم الكل تاخذوهم en détail، حتى اللي حس مثلا ايش تحسوا ال rythme، est-ce que ال rythme rapide ولا ça va قاعدين يعني au fur et à mesure قاعدين تستوعبوا معايا؟ لا باس. ان شاء الله موفقين الناس الكل، وان شاء الله يعني تكونوا استفدتوا من الحصة هذه وتستفادوا اكثر ب les séances الجاية. كما قلنا راهي الخدمة toujours على الباك الاخرانية، على l'examen final نتاعنا، يعني الخدمة نتاعنا باش تكون هادفة. اش معناتها هادفة؟ يعني باش تكون يعني بالضبط حاولوا نهربوا ماك الحشو الزايد، بالطبيعة باش تاخذوا les détails نتاعكم الكل، les informations نتاعكم الكل باش تخدموهم. احنا نشوفوا احنا اكثر الخدمة باش تكون اكثر les applications، les exercices اللي هما باش تاخذوا منهم. Les astuces، كما قلنا بكري، معون الخدمه، كيفاش هذه نربح بها الوقت، كيفاش هذه نخدمها قبل صاحبي اللي هو ما يعرفش l'astuce هذيك، فهمتني ولا؟ هذه كل اللي هو مش ناخذوه في les séances نتاعنا في ال génie électrique، les autres matières كيف كيف ان شاء الله. Quelques autres questions؟ فهمت، بربي بعث لنا ال lien تاع chaîne YouTube على ال groupe monsieur. الله يبارك، دوبا ما نركحها نابلوديها على يوتيوب نبعث لكم ال lien ان شاء الله. الله يعيشك مسيو، بارك الله. يعني أوكي. ال lien مش كان، لحظة مسيو، يعني ال lien مش كان نتاع ال séance هذه، نتاع السيونسات الكل يعني؟ باهي. يعني ال physique هنا وحده أنا وانت وحده تبع صحيح. وكل واحد وحده. باذن الله هي قاعدة تتعمل توا chaîne YouTube لل plateforme دروسي، يعني اللي باش تلقاو فيها كل شيء، les matières كل، يعني اللي تعملوا les séances نتاعنا ان شاء الله. لكن le temps اني هذيك تحضر وتتورغانيزا الخدمه، فهمتني؟ خاطر لازم فيها نظام، هذه الاولى هذه الثانية كذا، فهمتني؟ le temps اللي تحضر هذيك، انا هذه تو نهبطها pour le moment على chaîne YouTube نتاعي انا، نبعثها لكم ان شاء الله. واضحة الامور؟ ان شاء الله. نحب نسالك سؤال. Comment؟ Oui، تفضل. كيف باش نحولوا من ال binaire لل décimal، فماش méthode اخرى ولا كان هذيك؟ باش نحولوا من ال binaire لل décimal. Donc هذه ال méthode، انك كما قلت لك ال méthode pratique انك انت تحط circuit في مخك. مثلا انا ايش عندي؟ انا عندي مثلا 1 1 0 1، بديت نسمي لك من اليمين 1 1 0 1، يلزم في مخي ايش عندي؟ 1 2 4 8، من 4 digits هما 1 2 4 8. شكون اللي باش نحسبها؟ الثالثة اللي هي فيها ال zéro. ما قلنا 1 1 0 1، اللي فيها zéro هذيك باش نليمينها، يعني نحيت ال quatre، نجمع اللي بقاو شكون؟ من 1 و 2 و 8. ايه ايش تجي؟ هذه تجي 11. C'est la seule méthode، هيك ال méthode اللي نكونفرتي بها من ال binaire لل décimal. يعني في العوض مش نبقى نحط fois 2 puissance 0 fois 2 puissance 1 fois 2، هذوكم نحضرهم في مخي ال valeur نتاعهم قداش. 2 puissance 0 هي 1، 2 puissance 2 هي 4، من بعد تجي 8، 16، 32 وانا ماشي، فهمتني ولا؟ فهمتك. هيك علاش بكري قلت لكم ال suite هذيك من الان وانا ماشي كل مرة نعمل double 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 double، ماذا بينا تكون شربة مية في مخاخنا باش تسهل لنا الخدمة. فهمتك. اوكي. عايش. اوكي عايش. De rien، مرحبا. C'est bon الناس الكل؟ ان شاء الله مالا ملتقانا في ال séance الجاية ان شاء الله، وان شاء الله شهية طيبة الناس الكل.